Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuusoq nunanut allanut naalakkersuisoq oqarpoq. Uagut nutaat naalakkersuisuusugut ersarissumik isumaqatigiinnikuugatta sakkulerneqqusaanera akiorniarlugu suleqatigiinniarluta. Taamaammat danskit qanoq eqqarsarnerat uagut oqaasertalerniarnagu qangalili taanikuuarput. Nunatsinni covid-19-imut akiuussutissamik kapuuinerit sukkanerusariaqarneranik partiit isornartorsiuinerat pillugu Peqqissutsimut Naalakkersuisup akissutaa aamma tusagaqarfigissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat 1,5 milliardi koruuninik naleqartoq nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuusoq toqqaannarlu akuerisinnaanagu nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg oqarpoq. Maani Kangerlussuarmi illersornissamik ilinniarfik, timmisartuaqqanik inuttaqanngitsunik aqunneqartunik nakkutilliineq, imaatigullu nakkutilliinermi annertusaaneq. Tassa danskit Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat danskit Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu nakkutilliinerulernerannik malitseqartussaq Folketingimi partiit februarimi akuerisaat 1,5 milliardi koruuninik aningaasartalik ilaatigut taamak imaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit nutaat isumaqatigiissutaanni sakkulersorneq akiorniarlugu suleqatigiinniarlutik isumaqatigiissusiornikuullutik nunanut allanut naalakkersuisup toqqaannaq akuersinnginnerminut tunngavilersuivoq. SISEC er Knud Rasmussen. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuuvoq. Uagut nutaat naalakkersuisuusugut ersarissumik isumaqatigiinnikuugatta sakkulerneqqusaanera akiorniarlugu suleqatigiinniarluta. Taamaammat danskit qanoq eqqarsarnerat uagut oqaasertalerniarnagu qangalili taanikuuarput. Taakkumi isumaqatigiissutaanni nunanut allanut politikkianni allassimavoq nunarput sakkulersorfiussanngitsoq. Tamannalu isumaq nunanut allanut naalakkersuisup attallugu oqaatigaa. Sakkutuunngorsaarusunngilagut. Kangerlussuarmi pilersaarutaasimasut tassaapput sakkutuunngorsaanermut ilinniartitaaneq. Militær grunduddannelse. Taamaammat asuli imatut inissinneqarsinnaanngilaq uloriananngitsutut. Sakkutuunngorsaanermut taanna tunngaveqarpoq. Naalakkersuisut Issittoq sakkulersorfigerusunnginnamikku Issittumi nakkutilliisut tunngavissaat maanna pilersaarusiorpaat. Inatsisartullu tamaasa peqataatillugit suliamut tunngasut oqalliseqatigeqqaassavaat. Issittumi nakkutilliisut pilersinneqarnissaat. Tassa uagut inuiaqatigiit kalaallit tassani ingerlatsisuusussaalluta. Issittumi periusissiamik nunarput nammineq peqalernissaa suliniutigineqartussanngortoq oqaatigaa. Qaqugulu naammassissanersoq oqaatigiuminaannerarpaa. Nunatsinnilu nammineq oqartussaaffeqartugut Pele Brobergip erseqqissarpaa. Taamaammat uagut suliassarput annerpaaq tassaavoq paasissallugu immaqa danskit naalakkersuisui nutaanik maani naalakkersuisoqartugut angaasussaanngitsunik innuttaasut sullillugit suliaqartunik. Danmarkimi illersornissaq pillugu isumaqatigiissut danskit naalakkersuisuisa nunatsinni naalakkersuisut siulii Savalimmiunilu Lagtingi ataqatigiissaareqatigiinnerisigut februarimi atsiorpaat. Isumaqatigiissulli Savalimmiormiut kalaallillu oqartussaasuisa isumaqatigiissutip imarisaanik akuersineratigut aatsaat atuutilissasoq isumaqatigiissummi allassimavoq. Suliaq sumut killinnersoq Pele Brobergip misissorneqaleruttortoq KNR-imut oqaatigaa. Illersornissarlu pillugu isumaqatigiissut pillugu naalakkersuisut danskit naalakkersuisuisalu oqaloqatigiinnerat maannamut ajunngitsumik ingerlasoq Trine Bramsen KNR-imut mailikkut akissuteqarluni oqaatigaa. Kalaallit Nunaannit Savalimmiuniillu politikkikkut tapersersugaanissaq isumaqatigiissummut tunngaviulluinnartut ilagaat. Tamannalu isumaqatigiissummi immikkut eqqaaneqarpoq. Issittumi sillimaniarneq pillugu naalakkersuisunngortumik oqaloqatiginninnerit pitsaasutut ingerlanneqartut misigisimavunga. Pitsaasumik oqaloqatigiinnissatta nanginnissaanut qilanaarpunga. Mittarfissualiortunut Munk Gruppenimi sulisut covid-19-imik tunillatsissimasut arfinillit peqqissisimasut nunatsinni nakorsaaneq paasissutissiivoq. Sulisulli pingasut suli coronaviruserput, Taama Henrik L. Hansen paasissutissiivoq. Suli peqqissisimanngitsut napparsimavimmiinnissamut pisariaqartitsinngillat. Mittarfimmillu sanaartorfimmiit anisoqaqqusaananilu suli isertoqaqqusaanngitsoq nakorsaanerup erseqqissaatigaa. Nuummi mittarfissualiorneq aallarteqqinneqarnissaa sulissutigineqartoq nunatsinni nakorsaaneq ilanngullugu paasissutissiivoq. Mittarfissualiortuni sulinermi malittarisassat tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuarmiit sapaatip akunnerata naanerani ulapputigineqarlutik. Danmark Kalaallit Nunaannik tigumminninniaannarluni paasissutissanik naalagaaffiit peqatigiinnut kalaallinullu isertuussaqarsimasoq Imperiets børnimik atuakkiortoq Anne Kirstine Hermann misissuereerluni naliliivoq. Danmarkimi naalakkersuisut paasissutissanik kalaallinut isertugaateqarsimapput, paasissutissallu paatsoorneqarsinnaasut naalagaaffiit peqatigiit ataatsimeersuarneranni tunniussimallugit. Kalaallit Nunaat nunasiaatitut naalagaaffiit peqatigiit allattorsimaffianni taamaasilluni 1954-imi peerneqarsinnaasimavoq. Anne Kirstine Hermann atuakkiamini taama ilaatigut allappoq. Naalagaaffiit peqatigiit allattorsimaffiani nunasiaatitut allaqqannginnera pissutigalugu namminersortunngornissaq pisinnaatitaaffiujunnaarsimavoq. Atuagaq una Danmarkip tunngaviusumik inatsisaata 1953-imi allanngortinneqarneratigut Kalaallit Nunaata nunasiaataasimanermit Danmarkip ilaattut ikaarsaarneranut tunngasuuvoq. Danmarkimi allagaateqarfiit arlallit tunngavigalugit atuakkiaasoq. Puisit amiinik ukiut siuliinut sanilliullugu siorna tunisat ikileriarujussuarnerat Great Greenlandimut kingunerluppoq. Ajunnginnerulertoqarnissaali pisortap neriuutigaa. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata naatsorsuinerup inerneri saqqummiummagit 2019-imiit 2020-mut tunisat 18 procentimik ikileriarput. Ammit 5070 pineqarput. Puisit amii 23.138 siorna nassiunneqarput. Tamanna Great Greenlandip pisortaanut Preben Møllerimut ernumatitsivoq. Amernik 2020-mi tunisineq ataatsimut isigalugu kinguariangaatsiarpoq. Suliffeqarfimmullu 2021-mut sunniutai tunisassiornitsinnut eqquingaatsiartussaassooq. Amernik tunisinerup kinguariarujussuarnera uggornarpoq. Preben Møller oqarpoq nangillunilu: Ukiuni kingullerni paasisimasarput ima ippoq: Amerlanerusut aalisarnermut ikaarsaarsimapput. Puisinniarnermik inussutissarsiuteqarnikut ilaatigut aalisarnermut nuussimapput. Maannakkorpiaq tunisineq siorna piffissap taamaalineranut sanilliullugu annertuneruvoq. Ukiullu sinnera taamaakkumaartoq Preben Møllerip neriuutigaa. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussanngortillugit imaluunniit angajoqqaaminnut angerlartussanngortillugit inatsisip tunngavigalugit kommunimit sullinneqartarnersut Inatsisartut Ombudsmandiata misissuiffiginialerpaa. Ombudsmandilu kommuninut arlalinnut ukiaru angalaniarpoq. Meeqqat angerlarsimaffimmi toqqissisimaffiunngitsumi peroriartortinneqarsimatillugit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Kommunilli taamaaliornermi inatsisit malittarneraat Inatsisartut Ombudsmandiata misissuiffiginialerpaa. Sulianik naammagittaalliutinik tunngasunik suliarinninninni malugisarsimavara kommunit sulianik meeqqat inissinneqarnerinut angerlartinneqarnerinullu tunngasunik suliarinninnermini ajornartorsiuteqartartut. Kommunit sullissinerminni kukkuluttortarneri Inatsisartut Ombudsmandiata nittartagaani ilaatigut atuarneqarsinnaapput. Nittartakkamit issuaaneq. Ombudsmandip paasinninnera unaavoq: Kommunit sulianik meeqqat inissinneqarnerinut angerlartinneqarnerinullu tunngasunik suliarinninnerminni suli ilungersunartunik kukkussuteqartartut. Ombudsmandip meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge aamma aprilimi aggersarpaa. Taannami aamma angajoqqaanit meeqqanillu saaffigineqartarpoq. Meeqqat illersuisuanut saaffiginnissutigineqartut suminngaanneerneri kikkuunerilu ilisarnarunnaasarlugit issuaavigilaarparput. Niviarsiaqqap 13-inik ukiullip angajoqqaarsiai paasitinneqarput niviarsiaraq qulingiluassaat inissinneqalersoq. Tamatumuuna ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmunukartinneqassasoq. Niviarsiaraq angajoqqaarsiani qimakkusunngilai, angajoqqaanilu illoqarfeqatigerusunnagit. Angerlarsimaffimmini meeqqat allat ernumagalugit niviarsiaraq oqaluttuarpoq. Kommunillu sullissinerminni inatsisit malinneraat Ombudsmandip misissussavaa. Taamaattumik suliniummut anguniagaasoq tassaaneruvoq kommuninit sulianik suliarinninnerminnik iliuutsinik inatsisit tunngavigalugit eqqortunik aalajangiissagaanni iliuuserineqartussanik eqqumaffiginninnersut paasiniassallugu. Ombudsmandimut saaffiginnissutaasartut ilaat Vera Lethip aamma assersuusiarai. Meeqqat angerlartinneqarnissaat angajoqqaat kissaatigippassuk kommuni aalajangeeqqissaaq. Aalajangiineq tassaasinnaavoq angerlartitsisoqassasoq imaluunniit angerlartitsisoqarniarneq itigartinneqassasoq. Tassani aamma takungajattarparput kommunit aalajangiinialuusaarpallaartartut. Ombudsmandillu ajornartorsiutit aaqqiivigineqarnissaat kissaatigaa. Neriuppunga suliassaqarfiit ikittunnguugaluarlutik pingaaruteqartorujussuit kommuni suliniutiminnik nukittorsaaffigisinnaassaat sulianillu meeqqanut tunngasunik suliarinninnerminni pitsanngorteriarujussuarsinnaassaat suliniuteqarnikkut matumatigut tulleriiaarlugit nalunaarsorsinnaalissagigut. Kommuninut misissuiartornissaq ukiaru aallartissinnaassallugu Ombudsmandip Vera Lethip neriuutigaa. Nunatsinni covid-19-imut akiuussutissamik kapuuinerit januaarip qaammataani aallartipput. Qaammatit tallimat ingerlareersullu naammassillutik kapitittut maanna 14,9 procentiupput. Kapitinnerit sukkanerusariaqaraluartut aaqqiissutaasinnaasunillu ujartuisoqartariaqaraluartoq Siumut Atassut Demokraatillu sapaatip akunnerata siuliani isornartorsiuipput. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq isornartorsiuinermut akissuteqarpoq. Nunatsinni coronavirusimut akiuussutissanik kapuuinerit sukkanerusinnaanissaat Peqqissutsimut Naalakkersuisup aamma kissaatigigaluarpaa. Soorunalimi kissaatiginarpoq sukkanerusumik ingerlasinnaasoq, kisianni pissutsit taamaapput. Danmarkimi akiuussutissamik sorlermik kapitikkusunnerlutik innuttaasut namminneq aalajangersinnaavaat. Nunatsinni aamma tamanna periarfissaasariaqaraluartoq Atassutip kissaatigaa. Kapuuinerit sukkaneruniassammata. Assersuutigalugu akiuussutissat AstraZenecameersut, Johnson and Johnsonimeersut aamma nunatsinni toqqarneqarsinnaanissaat Atassutip siulittaasuata kissaatigaa. Peqqissutsimulli Naalakkersuisup tamanna akerlilerpaa. AstraZeneca Johnson Johnsonilu nunatsinni atuutilernissaanik kissaateqanngilagut. Maannamut takuneqarnikuupput taakku akiuussutissat kingunipiluit sakkortugamik aanaartoornerit assigiinngitsut nunatsinni katsorsarneqarsinnaanngitsut piusinnaammata. Akiuussutissanik amerlanerusunik pissarsiniarnissaq pillugu nunat allat isumaqatiginninniarfigineqarnissaat Demokraatinit kissaatigineqarpoq. Ujartuisoqartorlu Naalakkersuisoq oqarpoq. Isumassarsiatsialaavoq aamma soorunalimi ujartuivugut kikkunni allanik pisinnaanersugut. Amerikkarmiut aperereerpagut, Amerikkarmiut nunanut allanut naalakkersuisua maaniimmat tassa aperineqarpoq. Taakkua allaffissornikkut suliat Amerikami aamma apeqqutaallutigu qaqugu akissutissinnaanersugut utaqqimaarparput. Akiuussutissanik amerlanerusunik pissarsiniarneq ajornakusoorpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu piumaneqarput, taamaattumik tunulerissaattuni akornanniippugut, naluarput qanoq sukkatigisumik akineqarsinnaanerluta. Nunatsinni innuttaasut kapitissimasut tamarmik covid-19-imut akiuussutissamik septembarip aallaqqaataata missaani kapitereersimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Inatsisartut illuliassanut aningaasaliissutitik qaffattariaqarpaat, Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen taama oqariartuuteqarpoq. Innuttaasut piginneqatigiillutik inissialiortartut amerliartorput. Aningaasaliissutilli naammanngimmata Qeqqata Kommuniani illoqarfimmi ataasiinnarmi piginneqatigiillutik illuliorniarlutik qinnuteqartut ukiumut ataasiaannaq akuerineqartalissapput. Qeqqata Kommuniani innuttaasut piginneqatigiillutik illuliorusuttut amerliartorput. Soorlu assersuutinnarlugu maani takusinnaavarput ukua illut 16-it naammassineqarmata tulliani 12-it naammassineqarput, taavalu aamma massakkut tårnit marluk katillugit 24-ni inissiartallit sananeqarnissaat pilersaarutigineqarpoq, aamma taamatut Maniitsumi aamma tårnit marluk katillugit 12-ni inissiartallit massakkut suliarineqarput, pilersaarutaallunilu aamma amerlaqataat tullinnguunnissaat. Innuttaasut amerlanerusut nammineq pigisaminnik angerlarsimaffeqalernissaat anguniarlugu sanaartornermut aningaasaliissutit ilaannik pisortaniit aningaasanik taarsigassarsisinnaaneq Inatsisartuniit inatsisitigut periarfissaalersinneqarnikuuvoq. Inissialiorusuttullu amerliartormata Inatsisartut aningaasaliinerusariaqaraluartut borgmesteri isumaqarpoq. Aningaasaliissutit taakkua 12,4 millionit piginneqatigiilluni inissialiorniartunut peqatigiiffimmut ataasiinnarmut taamaallaat naammattarput. Assersuutigiinnarlugu Sisimiuni Maniitsumilu qinnuteqartoqartillugu peqatigiiffiup aappaannaanut tassa naammattarput. Aningaasaliissutaat amigarmata taamaattumik Inatsisartunut Naalakkersuisunullu noqqaassutigivarput aningaasanut inatsisissaq suliaralugu aallartingajalermassuk aningaasaliissutitit qaffattariaqaraanni. Namminersorlutik Oqartussat Qeqqata Kommunianut ukiumut 12,4 millioner koruuninik aningaasaliisarput. Kommunilu ukiumut 4,7 millioner koruuninik aningaasaliisarluni. Ukiunilu kingullerni sisamani piginneqatigiilluni inissialiorniartunut katillugit 58 millioner koruunit Qeqqata Kommuniata taarsigassarsiaritissimavaat. Taamatullu ingerlaannassappata kommunip tigoriaannarnik aningaasaataanut ulorianartorsiortitsissaaq. Kommunalbestyrelsimi aalajangerpugut kommunip aningaasat tigoriaannaataa illersorniarlugit, Namminersorlutik Oqartussat kommunillu aningaasaliissutigisaat katillugit tassa ukiumut 20 millionit missaanni taakkua nungukkaangata allatut ajornartumik ukiup sinneranut qinnuteqartut tamarmik itigartinneqartalassasut, tassa aningaasaliissutit qaffanneqanngippata taava isumaqarpoq inissiat siunissami piginneqatigiilluni inissialiornerit utoqqaallu illuisa, imaluunniit utoqqalinersiallit illuisa iluarsartuussineqarnissaannut akuerineqartartut ikinnerulissasut. Taamaattumik Inatsisartut aningaasaliissutitik qaffattariaqaraat borgmesteri piumasaqarpoq. Taamaammat Inatsisartut inatsisiliartik tassa innuttaasut amerlanerusut namminneq pigisaminnik angerlarsimaffeqalernissaat kissaatigalugu taava aningaasaliissutitik qaffattariaqaraluarpaat. Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasaliissutigineqartartut ukiumut 12,4 millioner koruunit piginneqatigiilluni inissialiorniartumut peqatigiiffimmut ataasiinnarmut qulinik inissiartaqartumut naammattartut Qeqqata Kommuniani borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa. Kim Jong-un nunat allat oqaasiinik atuineq atisanilluunniit nunanit allaneersunik atisaqarneq ulorianartuusoq isumaqarpoq. Taamaammat nunat allat sutigut tamatigut sunniuteqarsinnaannginnissaat pillugu inatsit nutaaq Korea Avannarlermi atuutilerseqqammerpaa. Kinaluunniit atisanik nunanit allaneersunik atisaqartoq, nipilersukkanik nunanik allaneersunik pigisaqartoq, nunalluunniit allat oqaasiliaannik atuisoq sakkortuumik pineqaatissinneqarsinnaalissaaq, BBC taamaallaaserisaqarpoq. Korea Avannarlermi internetteqanngilaq, inoqatinut attaveqaatit matoqqapput, naalagaaffiullu TV-qarfii taamaallaat isiginnaarneqarsinnaallutik. Taakkunanilu aallakaatinneqartartut naalagaaffimmit aamma aqunneqarput. Korea Kujallermit, USA-mit, Japanimilluunniit tusagassiaateqartut kikkulluunniit toqumut pillagaasinnaalissapput, ukiulluunniit 15-it parnaarussassanngortittoqarsinnaalissalluni. Serbiami sakkutuut covid-19-imut akiuussuserneqarnissaa piumasaqaataalerpoq. Sakkutuut amerlasuut covid-19-imik tunillatsissimanerlutik misissortikkumaasannginnerat aalajangernermut tunngaviusoq nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Akiuussuserneqarusunngitsut qaffasinnerusummik atorfininnissamut periarfissaat sungiusarnissamullu periarfissaat killilerneqassasut sakkutuut oqarfigineqartarsimaneri sakkutuut peqatigiiffianniit isornartorsiorneqarpoq assigiinngissitsinertut nalilerneqarluni. Sakkutuulli coronavirusimik tunillatsinnginnissaat akiuuteriaannaanissaallu qulakkeerniarlugu akiuussuserneqartut sakkutuut naalagaanniit oqaatigineqarpoq. Prins Harry aamma hertuginde Meghan tallimanngormat panissaarput. Niviarsiaraq Californiami napparsimavimmi Santa Barbara Cottage Hospitalimi inunngorpoq. Tuluit Nunaanni dronning Elizabethip ernutaqqiutaata atissaa saqqummiunneqareerpoq, tassaalluni Lilibet Diana Mountbatten-Windsor. Lilibet tassaavoq dronning Elizabethip qanigisaminit taaguutaa. Prins Harryllu anaanaa prinsesse Diana 1997-imi toqusoq taamaalilluni aamma atsiunneqarpoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta Mikan Hansenip DMI-mit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa. Uagut Qanoruumiit aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tamannalu sioqqullugu Radioavisikkut nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi nutaarsiassat malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.